Nisoenggipa sakantikon Garo Network Channel-ona rimchaksoa, da·alni koborrangko sulsul parakatenga. Hynniewtrep Youth Council, HYE, Dosa Meghalaya a·dokni organization Meghalaya a·dok sorkariniko black fungus sabisina tarisamsochina gita didianirangko on·angaha. Jean da·o bang·a India a·songni dingtang dingtang biaprangon ia sabisiko man·enba a·songo sianirangko bang·en nikna gita man·engaha. Iani giminsa kenchaksoe neng·nikanirangko man·a skangan tarisamsochina HYE didiangaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Olympic medalist Sushil Kumar jean bilsi 23 ong·gipa Sagar Dhankarko so·otani mamlao police-rangni rim·na sandiengon ua May 5 tarikonin Delhi, Uttarakhand, Uttar Pradesh aro Haryana state-rangona katchujue dongengachim. Indiba da·al salni bako Delhi songjinmao Delhi Police jakchi rim·ako man·aha. Minggipin kobor, bilsi 18-oni bilsi 44 ong·gipa manderang jerangan COVID-na tika su·gijachim, uamangna May 24-oni May 30-ona tika su·anirangko matchakogri UPHC, Tura Christian Hospital, Holy Cross Hospital, Sampargre UPHC aro Dobasipara UPHC-rango dakanggen. Tika su·na online register ka·na gita man·gen. Register ka·gimin nangde da·al 23 May 2021-ni saljachi 10 bajio online slot book ka·na ba janapgimin sal aro somairangko seoke book ka·na man·gen. Online register ka·na gita www.cowin.gov.in ba CoWIN apps ba Aarogya Setu apps-o register ka·na gita man·gen ine mija salni bako West Garo Hills-ni Administration Facebook page-o parakataha. Iarangsan da·alni koborrang, nisoenggipa sakantikon mitela.